Bawo kerem ke. Evet, beytê ci kumê. Eyvallah. Ömer, ya. Qişleyde meka qureto, namê Duzgino, Duzgino, Bava Duzgino. Verva Qişleyde meka qureto, namê Duzgino, Duzgin Bava, Bava Duzgin. Enke efkar keno, sira veneto, Duzgino, Duzgin Bava, Bava Duzgin. Oternen ve jele, cêren ve vero, jela zala, mare hala, mare hala. Vano efkar meke, nawrusneno, name Duzgino, Duzgin Bava, Bava Duzgin. Vano efkar meke, nawrusneno, Duzgino, Duzgin Bava, Bava Duzgin. Debe, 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 şair vano debe, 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 eşqir vano debe. Şiyo hewsê dewe, wayirê Kurêsano. Şiyo hewsê dewe, wayirê Kurêsano. Şino Kal Ferat, yê Şix Mamedano. Debe, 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 ma ra sa vano. Debe, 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 sira heredano. Debe, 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 sira heredano. Şiyo Celal Avas, wayirê Avasano. Şiyo Alî Tîstem, de pîvamîvano. Debe, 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 ma ra sa vano. Debe, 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 sira heredano. Debe, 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 sira heredano. Evlîyayê Tosnîye, Bava Mansuro, Evlîyayê Tosnîye, Bava Mansurano, kemerê Duzginî, îlê Tîrano, Gola Buyerekî, cayê cenatano, amey pêser û bira, bira û birawun, debe, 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 ma ra sa vano. Bide, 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 sira heredano. De bide, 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 mi ra se vano. De bide, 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 ma ra se vano. De bide, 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 nîyozo çay, ma ra heredano. Eyvallah baba. Eyvallah. Ewro makbul bo bira. Veng û avazê to qayim û dayim bo. Berxudar be baba. Rênda pêroyîne qomî ra meherêdî. Zerê sitar poştarî bikirî, se vajîme? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Jiyar diyar rêndayê mi ci rê minete kem, ma rê olvoz vejî. Allah Allah, Allah Allah, Allah. Nîyado qîmetgiranî, can û cemalê qedirgiranî. Ma ve xêr dî, esmo tepîya onca sewa yenî ya. Sima, simayê ke minete kenî, simayê ke raye ramenî, sima çilê ho fîştê ra ci, loqmê ho kerdê hazir, kerdê vila. Haq xizmeta sima qewul û meqbul kero. Çi nîyetî rê, çi mirodî rê sima na xizmete kerda, mirodê sima bido, sima çim de nêverdo. Hêçe nêşoro xizmeta sima. Allah Allah, Allah Allah. Dergahê diwanê Haq de bigêro. Allah Allah, Allah Allah. Nîyadoxê qedirgiranî, nika ewro ma vake ez ve Bava Hesen Alî ra honde ke desteber ama ame, ewk ser o qesey bikerîme, Qere Çarşemî ser o qesey bikerîme. Xeylê meseley estê, xeylê qesey estê. Sima zonenê ke hona Dêsim de, welatê ma de, îyê ke raa Haq ramenê, hona wertê tayê meseleyî wertê nêdîyo. Yanî her kose de, her ca de, her suke de, her dewe de tenê tenê zovîna raye ramîna. Ya. Yanî raye jû ya, pêro raye dimarê, raye rê xizmete kenî, minete kenî. Hama her het de, her ca de tenê o de torî zovîna estê. Nika sima zonenî, zimisto ke ame, asma Gaxanî 21ine de, sewe en derg a. 16 saat û nêm tarî yo. Roz, yanî roştî hona, hora tek 7 saat û nêm esta. 7 saat û nêm sodir o. Roza en kilm a, roza en kilm a, yanî, roza kilm a, ya. Îyê ke hal melalê dewe zonenê, avîye ra vajîme ke 50-60 serre nûya ra avî, yeno ra sima vîr ke zimistonî zof çetin, zof zor vêrdêne ra. Efendim, sew derg vî, ra nêvêrdêne. Ray çinê, welax çinê, vore hem jêde vore, vorenê ke. Ra welax pêro qapa bî. Ra welax pêro qapa bî. Milet dewe de cao ke kotêne ra, vajîme, îyê ke kalî, îyê ke tenê serrê ho avêrê, cao ke tede kotêne ra tenê taxt vî, zazik vî, ser o kotêne ra, dosegê ho hata sodir 16 saetî, vajîme 12 saetî, kalekê ho dezenê, mîyanê ho dezenê, îyê ke tenê hetê weşîye ra saredezê ho bî. Ya, saredezê ho bî. Jû kî tabî o ser de se kerdêne, gunê pesu raustêne, Kolî soba estêne, ya kî lozine estêne ke adir wenîşî, wenîşî. Sewunê nîyanenu de îson nîyadenê ke mordemo de kal ya kî hermeta de kale, vengo berz minete kena. Peso, tarî yo, her kes zila ho der o. Hona safaq o. Heya. Minete kena. Yanî, ama zimistonî tabî ewk vî, mal û gayî, her çî zerre de vî, gunê avê ra îyê ke tedarekê ho dîyo ci rê, ala yeno qisaweta ho çinî yê ama îyê ke tenê senik vî, vajîme ke tedarikê ho rind nêdîyo, simer û vas, vasê ho, çesê ho mal gayî rê. Alef, alef ho qet o. Alef ho qet û kêmî yo. Minete kerdêne vatêne na zimiston tenê melayîm ravîyero, usar rew bêro, ma na tenge ra bixelişîme. Henî yo bira. Ya. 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 Tabî, teyna alef gore, alef gore nî, werdene gore kî zerrê çêyî de çikê ho kî kêm vî, minete kerdêne, vêndêne Xizir, vêndêne jîyar dîyaro. Vatêne, na zimiston îşte çê çikê ma mineta kêş nêkerê. Ya. Xo rê ev retî, ev retî weşî, amnon ma serî bêro, amnon vejîme. Minete kerdêne. Ya, mineta her waxt kerdêne. Yanî, gunê ambar de ya kî xaşî de ardê ho, cew genimê ho bivîyêne. Ya. Gunê toraqê ho, ronê ho bivîyêne. Ya. Çîyo ke amnon ra kerdo husk, qaxî, efendim, Rizqo ke kerdo zerre. Rizqo ke kerdo zerre, çîyo ke kerdo zerre. Ey ser o êndî lêlî vî. Ha, eke derg ravîyero se keme? Dewara ho çutir keme? Çutir vejîme, vejîme? Valla jê ewreyîne nêvî, o zaman qitlixîn bîye, o zaman feqîrên bîye, o zaman naçarên bîye. Nika hên nîyo, nika çîyê to ke biqedîyo, cayê ra di-hîrê quris ke perê to kî çinê vi, pêda kena, sona cayê suke, ya doste ra cêna, ya îşte cayê ra herênena, hernena, cêna ana. Ama verê cû hên nêvî, verê cû ya cîranê ho ra guretêne, ya naskerdena ho ra guretêne. Ama pêro jû hal de vî, o zaman. Pêro feqîr neçar vî. Yanî o hetê poştarî ra jûbîne de poştarî kerdêne ya, her kes gosê ho, cîranê ho ser o vî, vatêne çutirî, weşî, rindî, se kenê, her çîyê ho esto, çin o. O het ra Heqê cîranîye bîye. Eyvallah, eyvallah. Heqê cîranîye bîye. Ma ewro sata bîne to beytê de va ke ma ra çira heredano, herhalde tayê ca ma ho ra heredna. Ma xeylê ca ho ra heredna, Bava Elî. Ya. Ya. Qusê dinya mi de ama, Estağfurullah. Estağfurullah. Gosterê ma kî qusê dinya mi de ma muhabbet keme ama qomê ma îqrar ser o, îman ser o, pîr rayver ser o, qirvanê ho ser o, loqmê ho ser o, roz dîyêne, vêndêne Haq. Ma qirvanê ho ra kotîme ra dûr, pîyê ho ra kotîme ra dûr, raa ho ra kotîme ra dûr, îtîqatê ho ra kotîme ra dûr, Duzgin ra kotîme ra dûr, Jêle ra kotîme ra dûr, jîyar û dîyar ra kotîme ra dûr. Wes vato, aw ku vato, Haq rajî vo ci ra, ça ma ra herêdîya, o ma ra herêdîya. Çunke ma îqrar, îmanê ho ra, pîr rayverê ho ra gereke ma sadaqat de bivinetêne. Ama nika ma hona estê, hona ra, tolivê ra estê, hona aya ke ra ramenê, pîrî estê, lewê ma dîne dest ro, î kî nêve, raye kî nêbena. Ama nîyadana, çerxê dinya değiş bîyo, tomê dinya değiş bîyo, tomê îtîqat değiş bîyo. Coka ma ra herêdîyo. Miletî nîyazê ho, loqmê ho guretêne şîyêne verê çemû, ho ra ke ray rakerdî, bese kerdêne. Şîyêne verê çemû, şîyêne çismeyî yê ke bimbarek vî, şîyêne uzaw, şîyêne, mineta ho kerdêne, şîyêne jar û dîyarû. Mesela Qere Çarşemî, vajî. Ya. Çarşemû şî. Ya. Pêro îtîqato de esto, vanî Haq û Tealay hot roj de her çî peyda kerdo. Se bîyo avê hard û asmen peyda kerdo. Ya. Dima tîj û roştî, asmên, derya û umanî, dengijî peyda kerdê. Dima mahluqat o ra avê melaîkî peyda kerdê. Ya. Na peyda kerdene ra roza posemîye vanê. Roza posemîye çîyo ke mordem vajîme eve xêr nêvîneno, eve rindî nêdekerneno. Çîyo henê vanê peyda bîyo. Coka ci ra qere vanê, Qere Çarşeme vanê. Roza şîya wa, roza şîya wa, roza tede, roza ke tede xiravenî. Ya, xiravenî esta, rindî çin a, weşî çin a, daha doğrusu, rivatê da gore, vato Qere Çarşeme. Nika yeno ra mi vîr vatêne, a sew vatêne, yamû, yamû. Tever mevejî. Megîrî, dûr mûr meşê. Ya. Pê torjen po, pê darî, pê azet uzet o tu jêde ewk mekerî. Kard mejêrê ho dest. Kard mejêrê. Zengên, guy mejêrê ho dest. Adir o. Hata derjên bile nêguretêne ho dest. Ya. Ya. Rovar mekerê vatê. Ya. Kuzum meşû. Xo rê çê ho de adirê ho ver, adirê ho ver de vinderê vatê. Roza vîne ke her kes çê ho de, verê adirê ho de, roza vîne miletî nîyazê ho guretêne, çilê ho guretêne, şîyêne verê çem, vajîme şîyêne verê çem Murzur, şîyêne verê çem Harçik. Vanê uza cao ke ci ra vatêne Golê Xizirî. Golê Xizir, Golê Çeto. Golê Çeto şîyêne uza çilê ho fîştêne ra, loqme ho kerdêne vila, mineta ho kerdêne. Jü kî tey rewikê ho guretêne tey berdêne, mesk û rewikê ho tey berdêne. O kerdêne ci, ardêne, ardêne, pisqnenê axuro ra, pisqnenê mal û gayî, gawu ra, zereyî kerdêne pak. Ya. Nêwesu, dêne nêwesu, yê ki pêrsanî, yê ki besenêkerdo uza nêşîyê, pêroyîne ci ra nasibê ho guretêne. Yanî her kes bîyêne sa ke eve weşîye, eve saxîye, a sewe, a roze vîyarna ra şîye. Nika ca ve ca zovîna toreyî estê. Mesela vanî hot kemerî berdêne dormê lozine de, serê lozine, serê bon de. Serê bon de, ya. Ya. Dormê lozine. Dormê lozine de nîya kelewe de nêro. Tabî î kemer çond nufus, çond îson ke zerre de esto, honde tenu herhalde. O tenê nîyê tênîya. Mal melay pêroyîne rê, vajîme cîran ki çê to dir o, cîran nîyê, cîranî ki bena nana ro pêroyîne. Çond tene ki zerre der ê, ona gore morenê, cor ki kemero ona gore nanê ro. Ya. O morenî hen nanê ro, mesela ê kemerû ki zomanê ra tepîya sonê nîyadanê, bin de nîyadanê, ala toa do kewe vajîme bin de vejîyo. Binê kamij kemerû. Pêro tabî kemer, pêro name kerdî, kamij kemerî kamî ya. Ya ki bin de lulikê, ya miloçikê, ya toayê ra, tirîyê ra, çîyo cande eke esto, eve seveta huzur hurmetîya yê keşî, tepîya minete kerdin, nîyaz û çilê ho guretêne, ardêne uza fîştêne, fîştêne ra, nîyazê ho kerdêne vila. Yanî her ca tore do zövîn. Mesela vajîme yê rozu de roze gureto tayîne cawo de. Hetê ma de çi dêrî bira? Yanî hetê ma de roze zof ez raşt nêvîna ama vajîme ke jû wazeno ke a roze, roza roştîya, roştîye ra gore net kerdo, qirvanê ho esto, ya kî loqmê ho esto, ya kî sono jîyarê, jîyar keno. Ona gore roze guretêne yanî, ama ewik nêvî yanî jê rozê ma yê Xizir, jê, efendim, ho rê vajîn rozê îmamo. Yanî mecburîyetên çinê vîye. Ev îstek gore. Îstekê ho ke esto, rizalixîyena ho ke esta, ev ho rozê ho guretêne. Yanî o roze tabî, ma de mordem ki hewnî dî, ya ki vat kerd, va ke na mesela ke rind vîyerde ra ez xo rê roze di roj roze conne avêra. Vat kerd, roze guretêne, yanî qesê de. Roze, bava, roze farklı yo. Mesela ti ke rind zona, yanî rind yeno ra mi vîr. Yaşlıyonê ma, pîronê ma, awa ke maonê ma, kokuma daha doğrusu, aye ke eve qelv raye ra tenêna barîye, 48 roj, 48 poseme roze guretêne. 48 posemî. Ya, 48 posemî roze guretêne. Yanî xiravîn ra kotêne ra dûr. Heq amêne ra vîr. Yanî manaşîya rojî ki çik a, anlamê ho ki çik o, ona gore roze guretêne. Tabî Qere Çarşembe de roze guretena kî, mordemo ke nêt kerdo, sono jîyar, mesela sono Kemerê Bimbarek, sono Duzgi. Ya ewlad wazeno, ya nêwes o, derma wazeno, ya îlac wazeno, rozê ho cêno, loqmê ho pozeno, çilahonê ho cêno, sono hata rozê ki uza sero vindeno, olanaxîya ho gore, îmkanê ho ra gore. Rozê sero vindeno, a sewe ki uza îbadetê ho keno, hata ta estê ki hîrê roj vindenê, hata hefte vindenê. Mesela rind yeno ra to vîr oncî, verê coy asma Xizir de pîronê ma, özellikle mensubê Ocaxê Kurêş, şîyêne uza çile vetêne, şîyêne uza erkanê misayivên dîyêne, hefte, hîrê roj, çor roj, ponc roj, Kemerê Esket, kotêne Kemerê Esket, Kemerê Esket de mendêne. Yanî zof ferqenê aw çin a, mane olarak. Bira jû kî vanî Law Şila. Law Şila peynîya vajîme Marte de nêbeno. Na mesela Law Şilay, Law Şila xizmeta kuduna, tenê xevera mi ci ra esta. Bu het ra. Yanî hezbetunê Kurêsu tayê xizmetî kî wertê ho de, wertê ho de bare kerd. Na dewrêsonê kanu, dewrêsonê kanu tayînî kerdino. Ya, pîyê mi kî kul ontêne Law Şila ro. Law Şîla, mesela Law Şîlay vatênî Şîla bimbarek o, simşêrê Zilfiqarê Hezretî Elî ceng de pero şîyo gino werte ro, tabî zomonî nêdîyo, pezû şîyo wertê Şîlay, wertê Şîlan de dîyo. Coka o Şîla ardênî, yanî tênîya Martê de, yanî roza jargî de ya kî vajîme Qere Çarşembe de nêbîyênî. Mesela Şîlan her waxt bîyênî. Jû kî domonê ho nêwes vî ya pêrsanîna ho bîye ya, çîyê vat kerdî, guretî, toa guretî ho ver, oncî amenê. Tabî, mesela lay tenê giran a. Mordemo ke wayîrê kirametî nê, ey la girê nêdê, la girêdayene. Aye zonena mesela. La girêdayene ayrîye vî, ama diyelim ki dewrêş hem la girêdêne hem kî ontenê Şîlan, lêya Şîlan. Yanî tek jû lizge qilasnenê ra. Ya, orte ra qilasnenê ra. Ya, orte de qilasnenê ra. Heno ke jê ardê pêser, ardê pêser, ya. Ya, bimano. Law sûr û sipî. Sûr û sipî losnenê tiro. Hîrê rê eve minete vetênê tiro. Sare ra ve lingû, hîrê rê ora tepîya kî sikitênê nîya. La pilosnenê tiro. Vatênî, yanî vatênî berê, hîrê yeney, pî o piro ke vatênî. Mesela jû ke nêwesî. Yanî tore ve tore ewk vatênî. Nîya bike, hem bike, pezû vatênî yanî, eke na qesê ke mi to ra vat yew qedîya berê cayê wele. Ra ke binê hard ke. Binê wele. Kerdêne binê wele, ya. Ya, ya. Yanî, no law Şîla ontene xususîyetê Mart, Qere Çarşembe falan nîyo. Ma de hên bî. Jûbîna cewab. Nê, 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 Qere Çarşembe de îlgî ho çin a, alaqa ho çin a. Ama îtîqatê ma de, Dersim de layê Şîlan bî. Tabî o ke ewk ra gore kerdêne, nêweşîn, xiravîn, eve î dar ra telef bo, şêro, weşên bêro, rindên bêro. Yanî ora gore, ora gore, o îtîqat gore ardêne hurêndî. Eyvallah. Eyvallah. Bira, Ya, buyurun. Xizmet û azetê de, yîyê ke xizmetê kenî, yîyê ke na raye de barî yê, hona ci rê îman, îtîqatê ho esto ci rê, xizmeta ho kenî ramenî. Yê zûbîna, jû ki tayê milet esto, mesela programo ke nûya ra vî mi to ra çarşembo, poşembo virên. Ya. Ma qesey kerd, mobet kerd. Nusno mordemu vanî sima vato çalo tuputol xaşîya tol dêmdî. No ma qesa de Kirmancî ya. Vajîna, ma eve ho nêvetê. Qesa pîlona ya. Qesa pîlona, qesa vironona, yê kalona. Kamilona ya. Yê kamilona. Yanî keş, hasa îyê ke minetê nêkenî, îtîqat rê ewkê ho çin o, keş yeno rê haqaret maqaret nêkerd. Mordemê henîn estê ke nê Xirîstîyanî, nê Yahudî, nê zûvîna çîyî, Ama însonê rind rê şart û şurt ke çik o, anê hurînd însanî, ma heqaretê ma çay yonû rû bo? Yonû rê heqaret çin o. Haşa, haşa, ma çay heqaret kir. Dewran, dewranê îlim îrfanî. Mesela hem bizone ke, mesela doktor, eke wend serra ke wendîsê ho qedena, hen uza de nêmaneno. Ho ver nîyadano, ho dima nîyadano, înternet de nîyadano, nata bota nîyadano, eke çi het ra ke xizmete keno, çi xusus de ke xizmete keno, gunê avê şêro, gunê bimiso. Uza nêmano. Malim serra ke mezun bîyo, serra ke ca verdo mekteb, mekteb ra vejîyo, uza çîyo ke miso ey de nêmaneno. Gunê na ho ra nîyado, bimiso avê şêro ke telebê ho wend, îyê ke yenê wendîs misenê, îyê ke yenê ci ra her çi misenê, gunê yonû rê xizmete bikero. Mordemo ke vajîme bonû virazeno, muhendis o. Her serê zovîna malzeme vejîno. Zovîna hazet huzet vejîno. Her çî beno modern, tenêna beno rind, vajîme, serd hen virazeno ke serd tever, tevera serd zerre nêro, zerre ra germ tever nêşêro. Gunê ho her serre bizono, era dime kuyo ke bizono her çî, çi newe o, çîyo newe çik o, çi vejîya, çi esto, çi çin o. Heno ke avê şêro eve îlm û îrfan xizmete bikero. Eke cayê ho de çîyo ke misa uza de, uza bimano, avê nêşêro, doz nêkero, era dime nêkuyo, herhalde qîmetê ho kî berz nêbeno. Ya qîmetê ho nêmaneno, ho vîra keno, kes qedir qîmet ci nêdano. Yanî o kî gereke famê ho teze kero, famê ho bizono, raa ke tede ra bizono, meslego ke tede ro bizono, eke nêzona qîmetê ho çin o. Qîmet keno. Ora gore o qese tam hurênde amo vatene bava, xaşîya tole dem dîna, zof qese de manadar o. Nika nîyadana dinya de 8 milyar însan est. Mordem esto daha doğrusu. Eyvallah. Pêro aynî nîyê ke pêro meremete, hetê meremet ra, hetê îtîqat ra, hetê însanîyen ya pêro jû nê, jû nîyê. Dijdê ho esto, xiravinê ho esto, nêweşinê ho esto, yaramazê ho esto, rindê ho esto, pîrê ho esto. Yanî hem hetê rindên ra qul esto, hem hetê xiravên ra qul esto. Eyvallah. Ona gore o qesey kî manaşîya ho tenê sona dokunmuş uzay bena. Eyvallah. Eyvallah. Mordemo ke wayîr vîcdanî yo, mordemo ke zerrê qom de vatene husnaena ho de, xizmet û azeta ho de zerar qom nêdeno. Yusuf sera ça ci ra heqaret bikero ki? Ha sono kilise nêsono, ha sono sinagog nêsono, ha sono bonê cem nêsono, ha sono camî nêsono. Kam çîyo henê vato, kes çîyo henê nêvato. Gunê tayê estê ki mane û sanê ho estê. Coka o kunê ra dime fîne hurîye. Yanî, cira hora gore mane vezenê, mane. Ya. Hora gore qeydo vezenê, mane vezenê, hîle vezenê. Ela sewa te çitur dedikodu keme, çitur tenêna, îşte maqamê hora bivo, rindênîya ra hora bivo, çitur raya ra dûr kuwo. Yanî uza sîyaset esto daha doğrusu, xiravên esta. Sîyaset, sîyaset. Elbet ke yanî dîna de hard dewrî ser û her ca sîyaset esto, eve sîyaset, bê sîyaset qe toa nêbeno. îyê ke îtîqatê ma ramenê, elbet ke yê ke sîyaset kenê, kes verva ci nîyo. Ama sîyasetî kendî ewkê ho esto. Eve îlim gore îlim sîyaset bikero, gore mordem sîyaset bikero. Ya. Ke sîyasetê hîlî kerd, qîmetê dey nêbeno. Yanî, sîyaset kerd qom, gunê qomî avê bero mordem. Gunê duayê biyaro mereke, biyaro meyda. Eke teynîya vatene de mend, nustene de mend, o sîyaset, a polîtîka ama hurênd hurênd nîyama êndî, îyê ke gosedarî, îyê ke nîyadanê, îyê bizonê, êndî verê vîcdanê îno verde. Ho rê îyê ke vanê ez sîyaset kon, polîtîka kon, xatirê Haq de, xatirê Xizir de, xatirê jar û diyar û ewlîyawu de, ho rê sîyasetê ho bikerê, ra pî û kalikê ho, dêka, ma û dêka ho rê ho vîra nêkerê. Yanî ho vîra ne, biyarê ho vîr. Biyarê ho vîr, ci rê heqaret mekerê. Îyê ke heqaret kenê, yun ra gore vame. Yanî toa, aye ra toa nêvezenê. Toa ra dest nêkunê. Eve da sîyaset nêbeno. Baba, qesê to birna, qesê de nîyamede, qesê esto, vano bolîye dare ra gina war ro, cêro nîyada, vato çi dare ra qefçilena. Yanî, tayne gore, sono reseno uzay. Maalesef hênî, hênî. Çi hêf ke hênî, çi hêf ke hênî. Ma eve serru belka ke cênc vîme, cayil vîme, ma va ke, tenge ra welatê ho, qomê ho xelesneme, kotîme ra sayr dime, tayê meseley bî. Ma nîyada ke, jêde menfaatê ho ma rê çin î. Dewê ma bî tol, îsonê ma şî dugelo, ma kî çutir ke ameyme, ameyme tawrayîme. Efendim, nika cêreme ra some welatê ho de rê nîyadame ke dewî bîyê tol, dew çin î, bon rijî. Zerrê îson, yanî îso kuno ra ho ver, berveno ho bo, zerrê îson berveno. Zerrê îson zon dano ya, zon dano. Zon dano, zerrê îson zon dano. Ya. Yanî gunê îyê ke, sîyaset kenê, sîyasetmedarî, jû kî vanê ez Elewî no, kokê mi Elewî yo. Riza û minetê yînû ra wa ke yê, zerar na raye medê. Ama sîyasetê ho bikerê. Sîyaseto rind bikerê, bimisê, eve rindîye bikerê, eve vîcdan bikerê, eve vîcdano berz bikerê. Kes ra toa nêvano. Na mesela mi ça kerdî ra, tayê nustey, tayê qesey amey, nam mamu nêvano, coka nîya kerdî ra. Efendim, ta tevera bo, zere de bo, her ca, bonê cemî estê. Milet uza yeno tîyarê, hetê îtîqatî ra xizmeta ho keno, jûvîn de, movet kenê, jûvîn de, jûvîn nas kenê, çike, çor kosê, Anadolîye ra înson yeno tîyarê. Ya, ya. Her kes ve torê ra ho ramita, sero qesey kenî, sero yenî hurî, gunê yînû rê Yusuf, heqaret tada nêkero. Eve serru tawra gurîyay, vajîme ke o îyê ke en linga virêne de ameyî. Fiqarê zarî îyê ke ta şîn heqîya ho, ca çinî ke şêrê meyîtê ho buşî. Ca çinî ke şêrê tede minete bikerê. Zon nîyo zonenê, zon nîyo zonenê. Xerîb, xerîb vî, re nêvetêne. Meyîtê ho orte de mendêne, eve adetê ho ra, eve goyê ho ra bese nêkerdêne pay bikero. Şîyêne camîye ra xoze ardêne, kes çinê bi ke xizmeta cano ke şîyo heqîya ho, xizmeta dey bikero. Yanî o verê ci hîn bî tabî, jê vatena to. Nika kî tabî amey tîyarî, her kes hetê ho ra poştdarî kerdî jûvîn de, bonê cem estê, yenê tîyarî, îtîqatê ho ser o, rozê ke bimbarêkî, rozunê ho têlowe derê, mineta ho kenê, loqmunê ho bare kenê, çilunê ho fînê ra ci. Na qom, na saye de, sayê na xizmet, sayê na xizmet, xizmetê tenê ame ra o, nîyo ma? Muhakkak, yanî kamo ke raye de bîyo öncü, kamo ke bîyo qilawuz, kamo ke eve qeyret, eve madîyet, eve loqme, eve qese û vatene, eve soz û sohbetê ho ra uza rê yardim kerdo, Hezretî Xizir ci rê yardimcî vo. Allah Allah. Emegê dîne, loqmê dîne zaye nêbero, verê ci jê vatena to keş nêdîne. Yanî çêwo de bîyêne top, ya qewu de bîyêne top. Nika 1000 mordem cemxanesî de yeno tîyare. Hem cemê ho keno, hem tayê îşte diniskarê ho kenê, cenc zumîn nas kenê, milet zumîn nas keno, muhabetê ho kenê, panelo kenê, etkinlîgo kenê. Ma qusir de nîyamederê, gegane tirkî, gegane zonê ma nîya keme tîyorte ra. Înşallah ke na program zonê ma rê beno vesîle, ma kî qene hîç değilse zonê ho museme, pîlonê ma rind vato, hetê ve vengê ho veyndano, ma kî bese, eke bese keme, qudret ke ma de bî, ma kî ve vengê ho xêrê ser ho rê vênde ma Haqî, kilamê ho vame, mineta ho keme, sohbetê ho keme, ho dame naskerdene. Yanî cemxanesî tabî milet rê faydê ho esto. Gerek uza biseveknê. Gerek uza ayrımên çinê bo. Gerek jumîn de yan nîya nîdîme. Gerek xiravên ra dûr vindîme. Bême tare, jumî virar keme. Eyvallah. Yanî mesela zon tabî karo de giran, îsu kuno ra ho ver tabî. Yanî nika vazî ki ma çê ho de, ma domonê ho de ki qesey nêkerdo, zerrê çêyî de ki qesey nêbeno. Kam de qesey kena? Belkî ki ca şêrî welatê ho ra rastê jûyî bêrê ki asme de rê qesey bikerê. Ya ki nîya telefon o, sohbet o, mobet o, îso zon ser o ke nêgurîyeno, nênusneno, nêwaneno, tabî ci ra beno, kuno dûr. Tenîk, eke wextê qesîkerdene ke ame ki îso pey de maneno, dudil maneno. Nîyadana, nîyadana besî nêkeno çekû vezo bîyaro cayê ra, qesû vezo cayê ra bîyaro. Tayê, tabî na muşkilat ma pêroyîne de esto. Ma pêroyîne de esto. Dest Xizir nîya ra tepîya vajîme ki awa ke destebera ma ame hata nika ma kerde, nîya ra tepîya ki wazeme ki na zon nêmiro, nêşêro. Zon, zono de hetê tabîyat ra zono de dewletî yo, zengin o. Ganê qesûn nîyaneno, qesûn nîyaneno keme werte, tayê zonê ma ra yê. Vazîme Farsî, Farsî, tayê Farsî, tayê Tirkî, tayê Tirkî orte ra. Tayê urzenê ra, ma rê kenê serevde. Mesela zengin, zeng, zern ra yeno, zengin jê zern yo, dewletî yo, dewlet. Dewletî ya, ya. Ya, ya. Yanî hona ke ma hen na mesela zon qif nêguretêne, era dime nêkotêne, tayîne vatêne, nê zonê sima asîmîle bîyo. Ma sima na qesunê tirkî qesey kenê. Qesunê sima de tirkî jêde ro vatêne. Tabî beno ke tirkî tede zon jûvîn ra cênê, danê jûvîn, ama zonê ma zono de kan o, farsî yo, hetê ewk ra, hetê tabîet ra kî xeylê dewletî yo kî, xeylê zengin o. Dewletî yo, valla jû kî zono de qîmetlî yo, zono de mubarek o. Ma vatêne ke zonê ma zonê Xizirî yo, ya Xizir. Ya zonê ma, zonê ma zonê jîyaron o, zonê de dîyaron o. 366 ewlîyayî Dêrsim der ê, pêro na zon ra amê hok. Eyvallah. Îtîqatê wardî. Mektebu de en grup murup estê. Eke muracaat kerd, nika welat de vajîme, Mamekîye merkez de. Xeylê ser rû, hen suyenê tenê, tenê misenê, vajîme hefte de, mekteb de, hefte de 2 saetî. Wenden nustene misenê. Yanî na zulm û zordarî ke werte ra wedarîyo, demokrasî ke bibo, heqa her keşî ke ci dê, belka ke rozê bibo ke her kes domonê ho birusno, zonê ma û pî ho bimisê, na zonî kî nêmiro. Zomonê ma ta ra şîne, tabî ta Ewropa de serbestîye bî, serbestîye ra gore ta kitab mitab vejînê, zon ser o gurîyenê, uza kî ma ke va şîyêne axsata, ma vatêne bira mi rê kiloyê sawo bisence. Milet yîyêne rîyê ma de nîyadêne, vatêne no kotî ra vejîyo amo, vatêne. Kotî ra xelişîyo ra ame, kotî de dewe de mendo cayê. Nika sikir tenê, tenê, tenê axirî alaqa ho esta tenê. Haq ci ra rajî bo, tayê olvoj, tayê mordem, tayê malimî, roştberî, efendim, wendo. Tayê hover danê, tayê hover danê o qesî gurî. Xizmetê kenê, hover danê. Qursu nanê ro, wanenê, nusnenê, muracaat kenê dewlete rê. Dest bi Xizir na zonê ma vîn nêbo. Vîn nêbeno. Maneno. Wastena ma ke wa. Çi hêf ke ma besî nêkerd, domonê ho de qesey nêkerd, domonê ma êndî pîlî xêr ci ra kot dûrî, do tornê ma kî ci ra dûrî yê. A mesela zerrê îson con dana. Aynen. Doğru ya. Ya. Bao ma ewro tenê herî dest kerd ci. Gunê biqedênîme. Heftê verê ma nîyadoxunê dêlalî ra vajîme. Heftemal ser o, Newroz ser o. Tenê. Heftemal Newroz. Ya. Ser o tenê mobet keme. Ma o qesê keska tenê rakerdêne, çarsomo şîya, ma va ke ya, son de kes kardî nêceno ho dest, torje nêro ho dest, ama sodir ke artık beno roştîye, beno haştîye, yanî îtîqatê o vî. Yîne ra mi vîr, şîne kotêne orte owa serdine, seke to va, şîyêne o ardî jîyaro ra o ardêne, Golê Soto ra o ardêne, het Qutî Dere de Golê Xizir bî, uza ra ardêne o. Sodir, sodir rew ustêne ra verê çêverê ho kerdêne pak. Her keş mutlaka ke verê çêverê ho kerdêne pak. Çilay fîştêne ra ci, jê vatena to. Tabî no parçe de îtîqatê ma o. Her kes na nîya bizono. Sade ma naza na muhabet bikeme nîyê, gerek ke bîyarê ho vîr, en azından na roze bizonê. Na roze bizonê ke na roze îtîqatê ma de namê ho Qere Çarşembo, Qere Çarşembe kî mana şîya ho nawa, mana şîya loqmê ho nawa, mana şîya rojî nawa, roze nawa, naye ke bizonê rind kenê. Daye ra gore mi. Sero tayînî tenê tenê nusno, tenê toa nusno ama gunê no pêro doz wera. Dime kuy mordem vazo kam mesela Dêsim tênîya, tênîya zerrê Mamekî nîyo, dewê Mamekî nî. Te Varto de, Xinis de, Tekman de çutir beno, Terzan de çutir beno, Erzingan de çutir beno, cêr vajîme Şevas de, Şevas de çutir beno. Nûn bîyaro tîyarî, pêroyîne binusno ke her kes cêncê kî. Bava, üstelik teyna ma de çin o, teyna îtîqatê ma de çin o. Îtîqatê Kano de esto, ta Farso de esto, Ezeme de esto, hetê Îran de esto. Yanî her kes hora gore keno. Mesela, oncî ma ra nêjdî Ezdanîye estê. Ezdanîye de Qere Çarşembe çin o, ama yîne de kî Çarşembe Sur esto. Ma ra gore, ma de Çarşembe Sur çin o, yîne de Qere Çarşembe çin o. Yîne de kî Çarşembe Sur o. Ey kî hefte verê ma qal bikerîme. Hefte verê ma, ya. Ya, ya. Nika ez tomiro ho bijîrîne, kerem ke. Beyt vajîne, bimane zanweşî, hata hefte verê ma, poseme verê ma. Berxudar bî, berxudar bî. Wayîr to rê hewl olmaz. Allah Allah, cümle alem. Ma kî huzur hurmetî ya Yunus abi. Esmo hewnî huyo şîre de konê ma ra çerexîne. Esmo hewnî huyo şîre de konê ma ra çerexîne. Kena cêrî biney heştî rişnayî, jar û diyarî bî beskerayî. Kena cêrî biney heştî rişnayî, jar û diyarî bî beskerayî. Kesk û kewekinî ko wareyî, zereknê bereknê merg û baxçeyî. Kesk û kewekinî ko wareyî, zereknê bereknê merg û baxçeyî. 40 osporî derde vecayî, tenge de reştî zerrê vêsayî. Allah Allah. Ospor û şarî derde vecayî, tenge de reştî zerrê vêsayî. Salin û bilbilî wanenê, kal û kokimî dem cênê. Salin û bilbilî wanenê, kal û kokimî dem cênê. Gulvang danê, minetê kenê, naz û qirvan û vila kenê. Gulbang danê, minetê kenî, naz qirvano vila kenî.